Kako može živjeti sa time, da si ne zanima čino ime? Kako može živjeti sa time, da si ne zanima čino ime? Od kada je ona bez sina, već je prošlo dosta dugi dana, a sin mali raste, samo pita gdje je mama, zašto nije s nama? A sin mali raste, samo pita gdje je mama, zašto nije s nama? 진짜 이마